Siwamamele amazwi, bazalwane, sibayeke bengabantwana. Funeka uyimenshine, yayihighlight indaba yokuba xa ungekho esandleni uzawusikwa. Ndiyayibona uba ine-experience yokusikwa le ndoda. Akumnandanga usikwa, ndibona phaa kuyo ngefika. Haleluya! Yebo Nkosi, yebo Nkosi. Hallelujah. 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 Thanda bulisa namhlanje. Bulisa otata bonke abakhona. Bulise obhuti bami. Bulise omama bami abahle. Ndibulise oosisi bami abahle. Ndibulise i-worshiping team today. Ndibulise i-teenagers. Ndibulise i-Sunday school. Hallelujah. Gama lam ndinguTumelo Phoko ku-ID. Ku-ID ndinguTumelo Phoko. But ndafika eKapa ndanikwa igama. Kwathiwa ngupresident. Hallelujah. Hallelujah. Tatam ngumongameli. Shu! Mna ndingupresident. Awu, awu, awu. Hallelujah. Hallelujah. Due to amaxesha ndizobaleka ngendlela emangalisayo. Zifo izinto endiza nazo namhlanje. Ndiphethe i-agreement of the day. Ndiphethe i-proof of the day. Hallelujah. Ndiphethe i-business of the day and the word of the day. Hallelujah. Awutshela umezimeza nangu. Meza. Nangu. Awuthini ungamoyini. Nangu. Isihloko sami sanamhlanje is very simple. God shall remain. UThixo uyakuhlala. Tshela umeza, meza, God shall remain. Meza, God shall remain. UThixo uyakuhlala. Bantu ufuna umuntu obalekayo namhlanje. Psalm 102 verse 25 to 27. Ufuna umuntu obalekayo. Esimangalisayo, ngendlela emangalisayo. Ufuna umuntu okhawulezayo. Ufuna umuntu okhawulezayo. Psalm 102 verse 25 to 27. Bathi, Lisisenzo sezandla zakho izulu. Ezo zinto ziya kudaka, wena ke ume. Zona zonke ziya konakala njengengubo, wozigugisa njengesambatho ziguge. Ke wena uhleli unguwe, iminyaka yakho ayinakuphela. Yabonga mama. Yabona umhlaba, uNkulunkulu makenza umhlaba. Kwakungenalutho. There was nothing. Wayenguye yedwa. Hallelujah. There was nothing. And edala kanje. Edala umhlaba namazulu. There is no particular ingredients esingasho uba kuhlanganiswe ntoni nantoni ukuthi kuphume umhlaba. Oba kuhlanganiswe ntoni nantoni uba kuphume amazulu. Hallelujah. They were formed out of nothing. And in that moment, kwakunguye yedwa. Hallelujah. Hallelujah. Yabona umhlaba. Earth is a product of a flesh physics. This one. Umhlaba udalelwe uba inyama ikwazi ukwenza izinto. Earth was made to accommodate the abilities of a human being. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi makayenze umhlaba phansi wafaka ifoundation. Hallelujah. Awuthi ngikutshela ngezulu. Ngifuna ukutshela ngezulu namhlanje. Heaven is a product of an atmospheric excellence. Atshela umeza na. Na. Yabona uNkulunkulu wafaka ifoundation emhlabeni because he wanted the earth to be stable. Yabona umhlaba mawusujonga ngescience umhlaba kuba ngathi uround but thina masimile kanje kuba ngathi umhlaba uflat. Hallelujah. Yabona ngime. The reason why ngikhona ukuma kanje is because of the flesh physics. Yabona izulu. Yabona izulu. Because I say it was made out of an atmospheric excellence. uNkulunkulu zange afake i-foundation nasezulwini because yona ngokwayo izulu lisimele. Alidingi ukuba ne-stability. Hallelujah. But my argument of the day into engifuna sivumelane ngayo namhlanje. Hallelujah. Tshela mina ngeza na. Na. Okay, now since we have found uba uNkulunkulu wayeyedwa menza umhlaba namazulu kusho ukuthi both heaven and namazulu, both heaven and earth, umhlaba namazulu, both destroyable, ayabulaleka. And oyena mntu ongabulala umhlaba aphinde abulala amazulu uba thandaza, thandaza, thandaza. Nalilizwi Jesu ophilayo, nalilizwi Simakade lizofunda phambi kwethu. Yena Jehova kwesta. Embose usese kuye athethe okufunwa nguwe, athethe okuthandwa nguwe, athethe intando yakho. Nathi sihlele phansi Jehova, esifundeni kuJehova, ekuthetheni kwakhe, ethethiswa nguwe. Siyahamba neJehova mawethu Sikubazogcinile uzondile naye today phambi kwabazinto ziyenzeka phambi kwabasenemhlabeni ongcwele sibathembile kuJehova ophilayo sewenzekile in the name of Jesus Christ, amen. Let's jump to the proof of the day. John 5 verse 1 to 15. But ngicela ufundele u1 to 4. John chapter 5 verse 1. Funa sikhawuleze, funa sibaleke. Cela ufundele from 1 to 4. John 5. Verse 1. Inhlokondaba ithi ukuphiliswa komlwelwe eBethesda. Verse 1. Emveni kwezi zinto kwaye kukho umthendeleko wamaYuda. Wenyuka uYesu waya eYerusalem. Ke kaloku kukho eYerusalem apho ngakwelezimvu isango ichibi ekuthiwa ukubizwa yiBethesda ngesiHebhere lineeveranda ezintathu. Verse 3 ezintlanu verse 3 Kwakulele kuzo inkitha eninzi yemilwelwe, iimfama, iziqhwala, abome umzimba, belinde ukuzanyazanyiswa kwamanzi. Kuba isithunywa sezulu ngaxesha lithile besisihla singene echibini siwagxobhagxobhe amanzi. Lowo ngoko ubethe angene tanci emva kokugxojogxojwa kwamanzi. Ubephila nakusiphi na isifo abebanjwe siso. Yebo. UJesu uye wanyuka waya eJerusalem. Hallelujah. The Bible was very specific uba uye wanyuka. So namhlanje ndoda nathi noba iJerusalem indawo engaphezulu. Because iBhayibheli ithe uJesu uye wanyuka. Hallelujah. AmaJuda bewashaya umgidi ongazukumphansi. Hallelujah. They were hosting a great event. Kwakunabantu abaninzi. Hallelujah. It was a big event. But eyona nto something that I found interesting on this event uba bekungagcwelanga abantu nje but bekugcwele abantu ababanezigulo. Hallelujah. The amount of people who were there on a great number or the quantity. Hallelujah. Abantu bebegcwele la event, abantu abaxhwali, abantu abangabo, abantu abangeswa, abantu abanga. Hallelujah. It was filled with the people who were disabled. Hallelujah. Right on this event, kukho indawo ebizwa nge-the pool of Bethesda. Hallelujah. Ichibi laseBethesda. Emanzini aphilayo. Hallelujah. So kuthiwa ngoku yabona le ndawo le kuthiwa it has five colonnades. Mandicinga colonnades amaphila kanje. Hallelujah. That means la apha ngaphakathi into nepool. But ukungena kwakho from outside umnyango ufumana apha udlula on this colonnade kuqala and then bese kuba nesitebhisi esehlela kuphi emanzini. So aba bantu bebegcwala apha belinde ini belinde unyakaziswa kwamanzi ukuze bangene. Lithi iBhayibheli ongene kuqala wayephiliswa. That means labantu they were always on a standby ukuba amanzi anyaka. Lithi iBhayibheli kwakwehla ingelosi special so. Umsebenzi wengelosi wazonyakazisa amanzi. Yabona amanzi azinyakazela wena ngokwakho. Ungaya singayo lwandle manje. Amanzi endlala ayanyakaza. Singaya emfuleni manje. Amanzi endlala ayanyakaza. But ingelosi yehla right on this pool izonyakazisa amanzi. Ngithi mina amanzi awanyakazi. But ayanyakaziswa. Ayanyakaziswa amanzi. The angel had to descend. Ingelosi kwakumele yehle izonyakazisa amanzi. The quantity of the pool. Basajonga isize the pool. Yabona that pool bathi ngange yabona i-stadium, yabo stadium singakanani. Amapool ahlukaniswe kabili ngapha nangapha. Bathi masingayo lwandle jonga isize yolwandle. Bebangayo lwandle. Bathi ingelosi yehlile olwandle. Ibingeke abantu bazangena elwandle bangaphumeli ngale. Kwadingekile uba bangene on the pool of Bethesda. Hallelujah. Angazi wakho amanzi angakanani. Bathi ingelosi ngehla nayo. Ijoka ayifani. Ulwandle lukhulu. Even if the pool had a little quantity of water, but ingelosi yehla. Hallelujah. Hallelujah. Thatha wakho amanzi. Thandazela ingelosi ukuze yehle izonyakazisa. 5 to 7 kubaleka. 5 to 7. Verse 5. Ke kaloku bekukho umntu uthile apho uneminyaka ima-38 engumlwelwe. UYesu embona lowo elele esazi ukuba uselenexesha elikhulu enjalo. Uthi kuye, Uyafuna na ukuba uphile? Waphendula umlwelwe wathi, Nkosi, andinamntu wokuthi xa athe agxojwagxojwa amanzi andiphose echibini. Kuthi ke ndakubona ukuba mna ndiyaya, ndiphangelwe ngomnye ukuhla. UJesu wabona indoda. This man was sick for a very long time. 38 years. Ubona ngoku ngagula because it's for 5 days. Afika pha ku-6 days uyashaya manje ngoku. Kuba le isikhathi siyashaya. Ingathi ngizakota mkhulu. 5 days. This man was sick for 38 years. UJesu wathi makafika, wafika on this colonnade. Le ndoda, he was very near this water. Iyakhalaza le ndoda ithi njalo mase kunyakaza amanzi kuba khona umuntu ongenela kuqala. Haleluya. Haleluya. Kusho ukuthi le ndoda inawo umdla but amandla ayinawo ukuze ireyisela labantu abame duze nasechibini lamanzi. Yes, he is near the water. But ngenxa yesimo sakhe kuba khona abantu abangenela kuqala. UJesu uyambuza a simple question. Awufuni kulunga na? I mean, it's a matter of yes or no. Le ndoda ayithi yes and ayithi no. Akunamuntu na onongenisa apha. Akunamntu onondinceda andifake apha. Sengike ngababona abangene kuqala. The people of reference. Yabona apha ebomini khona abantu ekuzakwenziwa ngabo umzekelo. Yabona imeko iba easy. Asele umbonile umuntu engena esimeni aphuma phila. Izimo ezibulala abantu. Hallelujah. Those are the people of reference. Abantu bakhona, yabona abantu ekuzakwenziwa ngabo umzekelo bakhona kwalapha ngoba bangenile ephulini, sebengenile emanzini. Haleluya, seningenile emanzini. Ukungena kwenu phambi kwamnyango soze kufanele ukuphuma. Yabona tata, la mnyango usafana apha ngaphakathi ubhale exit, phakaphakathi ubhale entrance, same door, different purpose. Abantu abohlukile pha ngabantu, umnyango usafana, abantu bohlukile. Haleluya, umnyango uyafana, ongena gula usengenzeka phuma. Haleluya, haleluya. Imeko yakho hleka ngaphandle wasemanzini azawunyakazisa ebengenofiseyekile izonyakazisa amanzi. Yazi uba ungenile emanzini, manzini anyakaziswayo. Awuye phaa ku-Isaya, Isaya 55. Umamele wena waphambi, qhubeka nawe. Yena makaleqa ephaa ku-Isaya 55. 5, verse 10, 11. Kuba njengogqwetha. Isaiah 55 verses 10. Kuba njengokuba kusihla imvula nekhephu ezulwini, ingabuyeli kulo ingathanga iwunyakamise umhlaba uvunde, iwuhlumise, iwenze untshule, imnike imbewu umhlwayeli, imnike isonka odlayo, yaba njalo ilizwi lam eliphuma emlonyeni wam. Alikubuyela kum lilambatha, lingakwenzanga endikuthandayo, lingakuphumelelisanga oko ndilithumele kuko. Amen. 8 to 10. Verse 8. Athi uYesu kuye, Vuka uthabathe ukhukho lwakho uhambe. Usuke kwa oko waphila umntu, waluthabatha ukhukho lwakhe wahamba. Ke kaloku kwakuyisabatha loo mini. Ayesithi ke amaYuda kophilisiweyo. Yisabatha, akuvumelekile ukuba uthwale ukhuko lwakho. Alibuyi lingenanto. Haleluya, haleluya. UJesu zangathi khawungene emanzini nawe uzawuphuma uphila, wathi phakama, thatha umqamelo wakho uhambe, khangangena emanzini. Haleluya. His purpose was different. Mhlawumbi amanzi besewangcolile because of the multitude of people ebesebangena emanzini. Haleluya, lamanzi labakha. Haleluya. His purpose was different. Eyona njongo uba angahlangene emanzini, but there was an immediate healing from where? Word. Izwi laphuma, alibuyi lingenanto. Utshela umeza meza, alibuyi lingenanto. Athi amaJuda, isabatha namhlanje, awunothatha umqamelo wakho, kuyilanga lesabatha ngomthetho wami wamaJuda. Angobani amaJuda? Angobani amaJuda? Abayangaba ukuthi singaphilisiwe. All they care about, hallelujah, it's the law. Abasathiwa uba nathi kuye behleli pha, mhlawumbe behleli izinyanga, mhlawumbe behleli iminyaka. They don't care about that. Bayabhala nemithetho. Hallelujah, hallelujah. Uzozwa amapolisa athi no one is above the law. Ithi ngixelele namhlanje, God is above the law. God is above the law. Oyena mntu ongaphezu umthetho. God is above the law. Ayibuyi. Noma siswa ngiyamthanda, noma ilifu lingangesandla, kodwa imvula iyeza. Haleluya. Ayona iyeza, isengakafiki namhlanje, but yona iyeza. Mhlawumbe ingafika ngomso, izawufika. Haleluya. Bayeke bajabulile, bathi ayilinweni soze linethe, izawufika, izawuziphatha, uzawuphila. Cela sisicele ungena ebantwini, uzawuphila. 11 to 12, asileke siyashaya. Wawaphendula wathi, Owandiphilisayo nguye owathi kum, Thabatha ukhuko lwakho uhambe. Ambuza ngoko athi, Ngubani na yena loo mntu uthe kuwe, Thabatha ukhuko lwakho uhambe? Ungubani yena? Akukho okungenzeki. Haleluya. Ungubafunga ngajiki khona abantu abazokubuza uba ungubani yena. Haleluya, haleluya. Ukhe uzwe isigebenga, isigebenga ayebayi namba seyithuthiwe, namba iphumile. Haleluya. Awunosivimba isigebenga, sesixelele uba seyithuthiwe, ayinombolo esesingaphandle. Haleluya. Uyathenga ulwimi, uyathenga ulwimi, namba iphumile, uyathenga ulwimi, namba iphumile, namba iphumile. Oh, Jesus. Hallelujah. 13 to 15. Kaloku owaphiliswayo ebengazi ukuba ngubani na, kuba uYesu wathi shwaka bakubona ukuba kukho izwi. Xa sowulungelwe uYesu aphilisile, you must know where to give the credit. Into osithandazela egospeli, suyozibonga ne-assemblies, lento wayithandazela egospeli, wafumana egospeli, wena ungaphi? Oh, Jesus. Hallelujah. The president. Jesus is invisible, but he is available. Sosimbone ngamehlo, but uyazi ukhona. He is invisible, but he is available. Ukhona yena, noma singamboni ngamehlo, but izenzo zakhe siyazibona. Sibona naye ukuthi sibona uyaphila. Business of the day. Sesiku, chapter 3. Business of the day. Funa kuyeke. Psalm. 19, God shall remain. Kuko konke uzawushiya uThixo. Kuzo zonke izinto ezenzakalayo bazawufika bahambe. Haleluya, bazakuthukomeza, uzaba nezinto uphinde uziluze. Haleluya, usengaluza umsebenzi and figure it out. Haleluya, usengagula uphelele ithemba and figure it out. They can never find you predictable. You are unpredictable. Psalm 19, Psalm 119, verse 105, 105, 105. 119, 105. Lisisibane senyawo zam. Isisibane senyawo zam. Ilizwi. Ayinyawo zam asinawo, asinalilampu, asinamehlo, inyawo zam asibona apho zihamba khona, but uYesu usisibane senyawo zam, use apho zihamba khona kuvele kukhanya. Haleluya, uzawungena endaweni, uzawuhamba ebumnyameni ungabonwa, kanti uyazi uba kunesibane apha ngaphantsi, khona abantu abaningi baningaphezulu bakhanyisa emoyeni. Lapho hamba khona, nyawo zam khotshoka hamba khona, nyawo zam khotshoka hamba khona, nyawo zam khotshoka hamba khona. Haleluya, uzawungena endaweni kuthiwe akungenwa apha, uthi ngiyangena ngoba nginesibane enyaweni. Job 19 verse 25, iyalenga, ngilate, ngilate kakhulu. Job 19 verse 25. Job 19 verse 25. For I know that my Redeemer and Vindicator lives, and at the last he will take. Ekugqibeleni oyena nto uzawunyathela ekugqibeleni nguThixo. The last man who shall blow the last trumpet is God. Empilweni yakho namhlanje iyathandaza umntu ozawubetha icilongo empilweni yakho. The last man who shall blow the trumpet, another one, abantu bathini, umntu ozawukhuluma ilanguage ekugcineni, akuxelele uba yazi invoice nesignature ekugcineni, le nto isekugcineni izawenza umehluko. Haleluya, babhala igama likhampani phezulu, but what will make a change is underneath. The last man who shall blow the last trumpet in your life is God. The last man who shall speak your favorite language is God. Uthi uzakuyekela ungene esimeni. Haleluya, lithi iBhayibheli emanzini ajulileyo akathi ngizama ngaphandle ndibukele. UIsaya uthi ndizangena nawe. You know why? You know why? You know why azangena nawe? Your enemies, they cannot swim. Haleluya, abakwazi uswima, so uye uzangena nawe, ajonge wena noma usemanzini ajulileyo, abakwazi uswima. Utshaba lwami alikwazi ududa yini. UYesu nami namhlanje, awuzasuka ngiphume soze ngilwile. Haleluya. Revelation, yabala, Revelation 21 chapter 1, I mean, Revelation 21 verse 1. Yayivala, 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 yayivala. Verse 1. Ndabona izulu elitsha nomhlaba omtsha. Ndabona izulu elitsha nomhlaba omtsha. Lithi iBhayibheli lo qaba hawu besewushabalele, kuzawutshabalala konke, izulu nomhlaba kuzawutshabalala. Haleluya, haleluya, haleluya. The capacity of the new things, kumele sisijwayele izinto ezintsha apha ebomini. Yabathi as African uthanda osekelele, kuthiwa ngesigroupies akona, akekho nebhedi yesekelele, akekho nemoto yesekelele, andincede. Sesisijwayele izilwa thina, sizawunxiba u-second hand ngoba wena unjani, asizijwayele izinto ezintsha. Let me tell you about the secret ngezinto. Uyatshintsha ulwimi, uyatshintsha ulwimi. Haleluya. Hayi, President. Haleluya, let me teach you something. Ngiyavala bhuti, uxolele, ngiyavala manje. The capacity, yabona, i-capacity isebenza ngokuthi uxhuphe into endala, ngoba le entsha ime ngaphandle, ime phambi kwakho. Laa ndoda beyime apha, into ayibhekile beyime lapha. Haleluya, but yayisaphethe into endala. Apha ngakuye ndifuna mna namhlanje ukhuphe into endala, uvule ispace sentwentsha. Haleluya! Khuluma isonja, khupha into endala, izongena entsha. Hayi, nawuza kukhuluma imoto entsha, suhambe uyobona ikhasi nasiphakathi kwaToyota, uziziva amandla. Hayi, yo, yayiyaziva, khayijonge apha, andiqualify na. Bathi installment ntontoni, njengabantu abazothenga cash. Bathi kuthi nayi Land Cruiser, it's 1.1 million. Uthi ndiyaziva. Hayi, ndiyakuva bhuti, khawundifake nami, khawundifake nami. Nasi izinto eblobhet, nasi izinto eblobhet, izindlu zethu, izindlu zethu. Hallelujah. God is cooking. Ayalele khona bhuti. uNkulunkulu uyapheka. uNkulunkulu uyapheka. And kuba kamnandi. Yo, nabantu abazafika kwakho. Ungapheka nto. Bafike kunuka kamnandi. UThixo uyapheka. Suphume embizeni. Suphume embizeni. Suphume embizeni. Suphume embizeni. Noma kushushu, hlala embizeni. Lapho uThixo sekaqedile ngawe khona. Kulapho uzawuphuma. God is cooking. Let him cook. God is cooking. Let him cook. God is cooking. Let him cook. Uyapheka uNkulunkulu. Second Peter verse 3. Second Peter verse 3. Close. Charlie. Second Peter 3 verse 10. Masinyane. Ngivala. Hayi, sengiqedile umsebenzi wami. Verse 10, uPeter wesibini, Petros wesibini, chapter 3 verse 10. Iya kufika ke imini yeNkosi njengesela ebusuku, eliya kuthi ngayo izulu lidlule liqhuqhumba, zithi ke iziqalelo zitshe zichithakale, nomhlaba nayo imisebenzi ekuwo itshiswe kuthi tu. Konke kuzawutshabalaliswa, kodwa into ezawushiyeka lilizwi. Ukhumbula uThixo ungulizwi. Haleluya! Wona likhona ekuqaleni. Haleluya! Kuzawushiyeka lona. All shall perish, everything, umhlaba nento zako zonke kuzawushabalala, nezulu nako njalo. Kuzawufika izulu elisha, kufika umhlaba omtsha. Haleluya! Noba silindile apha, kodwa mawulinde endaweni eright, ungalindi uma isithi esitopini sakho nekalo. Yo, uzawulinda unomphela. Ayisalinde, but ilinde endaweni eright. Usulinda kwistop sikoba isithi unesibane, mawufika isibane esitopini kasibane. Haleluya! Inendaweni eright, khawufumane indawo eright yolinda. Endoda beyime apha, eyi 1 minute, not even 1 minute, 1 second away.